Ацы аз фыццӕгӕм майы фӕстӕмӕ ӕппынкъаддӕр мызды бӕрц суыдзӕн 11 163 сомы. Уый тыххӕй уынаффӕ бацӕттӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы фӕллойы ӕмӕ социалон рӕзты министрад. Ацы уынаффӕ сӕххӕст кӕнӕн бюджеты ӕхца ис, загъта нӕ бӕстӕйы премьер Дмитрий Медведев. Уымӕй уӕлдай ма Дмитрий Медведев сарӕзта ӕмбырд ӕмӕ дзы ӕрдзырдта ацы азы бюджетыл, стӕй 2010-ӕм, 2020 азты фылдӕр цы фарстатыл бакусын хъӕудзӕн, ууыл. Куыд загъта, афтӕмӕй нӕ бӕстӕйы хицауад ӕххӕст кӕндзӕн ӕппӕт социалон хӕслӕвӕрдтӕ. Алы сом дӕр хардзгонд цӕудзӕн экономикӕмӕ социалон къабазы рӕзтӕн. Бюджет афтӕ конд у, цӕмӕй пенситӕ, стипендитӕ, алыгъуызон пособитӕ ӕмӕ мызд цух мачи уа. Цӕмӕй сын тас ма уой дунеон экономикӕйы ивддзинӕдтӕ. Ахӕм хӕс нӕ размӕ ӕвӕры президент дӕр. Уый рахаста уынаффӕ ӕппынкъаддӕр мызды бӕрц 2010 азы нӕ, фӕлӕ 2018 азы фӕфылдӕр кӕнын, загъта Дмитрий Медведев.